J'ai oublié que j'avais. Un menu du jour et une bière, s'il vous plaît. Si vous avez soif de fraîcheur, au cabaret des Attrape-Muses, nous servons une grande diversité de saveurs. Des cocktails de sourire, de fou rire, d'émotion, de tendresse, à voir sans modération. Pour mélanger les ingrédients, pas besoin de secouer. Vous verrez que ceux qui font le service sont déjà suffisamment secoués. Pas autant que votre serviteur. Alors que préférez-vous? Un daiquiri, un gin fuse, un tequila surprise, un petit punch d'humour, un votre cas dérange ou un amoureux? Ben, je veux dire le cocktail du cœur, que l'on appelle aussi un kiba libre. Notre grande spécialité est un superbe jus de la passion. Servi tout frais, mais pas pressé. Vous plaît, nous avons garçon. Tout le temps devant nous. S'il vous plaît, garçon. Excusez-moi. J'ai une mouche dans ma bière. Ah oui, c'est vrai. Elle ne partait pas tout de même, j'ai une mouche dans ma bière. Ah, elle est toute petite, elle ne va pas avoir beaucoup. Oh. Un conte de fées, c'est quand une grenouille se transforme en princesse. Et l'histoire vraie. C'est l'inverse. Bonsoir chérie, je rentre de chez le cardiologue. Et que t'a-t-il dit? Bah, il paraît qu'il faut que je muscle mon cœur. Et comment fait-on ça? Bah, d'après lui, il y a deux façons, soit la course à pied, ou alors le sexe. Et tu lui as dit qu'actuellement, nous n'avions pas les moyens de nous acheter des chaussures de sport? Ah, non. Un malade va voir un guérisseur et lui dit... Oh, guérissez-moi, j'ai la grippe. Vous êtes guéri, ça vous fera. Vous êtes payé. La santé est une affaire sérieuse. On ne peut pas la laisser aux mains d'amateurs. Heureusement que nous avons notre sauveur, qui guérit notre foi, notre transit et notre beau teint de pêche. Le yaourt! Je l'ai vu arriver sur le petit écran, paré de sa bure fruitée aux couleurs célestes. Saint Bifidus et ses bienfaits. Chantez ses louanges aux pauvres mortels. Grâce à une seule gorgée de yaourt, vous devenez plus sain, plus fort, plus beau, moins con. Le miracle est dans le pot. À chaque lampée de yaourt, vos os se régénèrent, vos seins se raffermissent, vos fesses se durcissent. Allons, soyons un peu sérieux, pour une fois. La belle au bois dormant n'a pas été réveillée par le baiser d'un prince charmant, mais le parfum d'un yaourt. Cendrillon n'est pas venu au bal dans un carrosse, mais un énorme pot de yaourt qui a tourné à minuit. La grenouille changée en prince était en fait un... Voilà, vous étiez déjà au courant. Yaourt, le film qui devait s'appeler Les Sept Yaourts et Blanche-Neige, yaourt, les cailloux du petit poussé, yaourt, la pomme proposée par Ève. Le signe de Zorro, Zorro qui poursuivait les concoyotes, n'était pas un Z, mais un Y, yaourt. Bah, il faut sortir et s'informer un peu, on dit tant de bêtises. Bon, je sais, vous me direz, ce ne sont là que contes et légendes. Mais non, non,
Regardez à la télé, ceux qui mangent des yaourts ne sont-ils pas tous beaux, bien faits, heureux, avec des sourires aussi larges que des camions de livraison? Ce n'est quand même pas un hasard, ou le hasard serait bien fait. Je suis sûr qu'avant de tremper leurs lèvres dans l'élixir crémeux, ils étaient tous vieux, mous, fripés, tristes, moches, comme tous les politiques ou presque. Regardez-les à la télé. Mais le petit pot est passé par là. Sabifidus a dit non, je ne laisserai pas le capital du bien-être ne plus recevoir ses dividendes. Mes actions vont monter pour le bonheur de ces humbles créatures. Quel désintéressement! Ah, on est bien loin du temps des Égyptiens qui tentaient déjà de modeler le corps avec du crépi odorant. Seule réussite de l'époque, la reine tant aimée de César, qui était Cléoplâtre. Aujourd'hui, nous avons le yaourt qui réduit nos rides, nos lipides, nos cellulites, mais pas encore la couche épaisse de nos conneries. C'est bien simple, j'ai remplacé ma propre baignoire par un énorme pot de yaourt dans lequel je me trempe tous les matins. Enfin, je me touille tous les matins. Oui, pour le yaourt, je n'ai pas hésité à chambourcir ma salle de bain. Ma baignoire me donna raison. Elle activia Sabifidus. Femme n'a pas compris. Que Dieu lui pardonne. Voilà pourquoi vous avez surpris mon sublime teint de pêche cueilli sur la rosée du printemps à 5 heures précises du matin. Regardez ça, s'il vous plaît. Pas s'il vous plaît. Pas un poil de gras, pas un gramme de graisse. Mais oui, comme vous l'avez deviné, je suis le premier poète écrémé. Pas très loin de l'autre côté du chemin, un monde à portée de la main, de l'autre côté du matin. Un monde d'algues et d'eau de mer, un monde d'eau de mer et d'algues, un monde aux couleurs de la vague, avec un secret recouvert. Un secret enfoui dans le sable, que les ours et l'embustine se murmurent entre les tables, dans les auberges sous-marines. C'est un monde pas très loin que je viens au creux de ma main, où les requins, les arlequines, les baleines et les ballerines, les colins et les colombines, les grondins et les grenadines, les marsouins et les mandarines, les séraphins et les sardines, dansent tous sur un même fil, fil de lumière irisée, entre la paupière et le cygne, sur un œil à demi fermé. C'est un monde très ancien, un monde de vieilles lumières, ces lumières des clairs-guerres, ces lumières des clairs-riens. Elles font de ce monde et nous montrent le fond de tout, le fin fond des immenses trous et les forêts les plus profondes. Il est un monde pas très loin, un monde que je connais bien, un monde dont je me souviens, un monde dont je ne sais rien. Sans remords, où grince l'immense ressort, dans des couloirs où l'on s'endort, avant, après, dedans, dehors. Le temps y a perdu sa peau, la vérité sort de son pays, revêtue d'un habit de nuit, et le sable devient de l'eau. Il est un monde abandonné, dans le silence déchiré, quand la grosse horloge a sonné sur la table de mes années. Comme quand il était une fois dans la boule du magicien. J'y vois le vent mêlé au vent, la mer mêlée à l'océan, un grand navire s'enfonçant dans le mirage d'un instant. Mais on m'appelle et je m'éveille, et
ciel emporte avec elle ma question. Poésie. Orage en un ciel d'été. Poésie. Cri fracassant la nuit. Poésie. Poésie. Quand assis sur son lit, calmé, l'enfant se mit à raisonner. Quand je serai grand, je serai poète. Avec le cœur toujours en fête, je jonglerai avec les mots, comme au cirque l'arlequin esquisse en l'air une peinture en boule multicolore. Sur la harpe de ma page, une musique sans fin frissonnera dans le cœur des hommes centaures. Quand je serai grand, je serai poète. Je sèmerai l'espoir en mots de fête, puis, guettant l'amour au gré des saisons, j'irai aux horizons clamer l'enchantement des roses et voir les montées écloses. Quand je serai grand, je serai poète. Mais je suis trop petit et le monde trop grand. Rouge de colère, riront mes parents. Tant d'autres veulent être savants. Tant d'autres veulent être d'argent. Moi, je serai poète si le temps me fait grand. Mais le monde est trop grand. Et pourtant, je serai poète. Heureux, content, l'enfant se rendormit en murmurant joyeux poésie. On a l'expérience des parents. On se fout du tiers comme du quart. On prend le bonheur toujours en retard. Quand on aime, c'est pour toute la vie. Cette vie qui dure l'espace d'un cri, d'une permanente ou d'un blue jean. Et pour le reste, on imagine. Pour tout bagage, on a sa gueule. Quand elle est bad, ça va tout seul. Quand elle est moche, on s'habitue. On dit qu'on est pas mal foutu. On bat son destin comme des brèmes. On touche à tout, on dit je t'aime. Qu'on soit de la balance ou du lion, on s'en balance, on est des lions. Pour tout bagage, on a 20 ans. On a des réserves de printemps qu'on jetterait comme des miettes de pain à des oiseaux sur le chemin. Quand on aime, c'est jusqu'à la mort. On meurt souvent et puis on sort. On va se griller une cigarette. L'amour, ça se prend et puis ça achète. Pour tout bagage, on a sa gueule qui cause des fois quand on est seul. C'est ce qu'on appelle la voix du dedans. Ça fait parfois un de ces boucans. Pas moyen de tourner le bouton de cette radio, on est mort. On passe l'examen de minuit. Et quand on pleure, on dit qu'on rit. Tout bagage, on a 20 ans. On a une fleur au bout des dents qui vit l'espace un instant et qui vous pique avant de mourir. Quand on aime, c'est tout ou rien. C'est jamais tout, c'est jamais rien. C'est rien qui fait sonner la vie comme un réveil au coin du lit. Pour tout bagage, on a sa gueule devant la glace quand on est seul. Qu'on a été chouette ou tordu, avec les ans tout est foutu. Alors on maquille le problème. On se dit qu'il n'y a pas d'âge pour qui sait. Et en cherchant son cœur d'enfant, on dit qu'on a toujours 20 ans. J'ai connu mon grand-père. Il me l'avait bien dit. Niché près de maman à l'étole luisante, de père nous moquions, fanfaron étourdi, en ronron bien séant, lissait vieille bacon. Notre famille sur terre porte un parfum maudit. Enfuit le doux duvet aux senteurs apaisantes. Triste jour en fratrie, on se vit séparés. Solitude d'un cri,
ce souvenir me hante. Revoir câlin félin à mes pleurs miaulés. Bohémien, vagabond à ma boîte à chaussures, je migrais. Le confort me fut tout accordé. Romantique paresse et tapis manucure. Mais mon angoisse fut d'être nommé dandy. Sur des genoux d'auteur, je ne suis que capture. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit. La vie quand elle rime à quelque chose. J'aime les épines qui riment avec la rose. J'aimerais même la mort si j'en sais la cause. Rime ou prose. J'aime ma chanson quand elle rime avec ta bouche. Comme les ponts de Paris avec bateau mouche. Et la perle des pleurs avec l'œil de biche, rime triste. J'aime les manèges qui riment avec la neige. J'aime les nains qui riment avec Blanche-Neige. Rimons, rimons tous les deux, rimons, rimons si tu veux. Même si c'est pas des rimes riches, un rimons nous on s'en fiche. J'aime les manèges quand ils riment avec la neige. J'aime les nains qui riment avec Blanche-Neige. Rimons, rimons tous les deux, rimons, rimons si tu veux. Même si c'est pas des rimes riches, un rimons nous on s'en fiche. J'aime la vie quand elle rime à quelque chose. Comme les épines avec les roses. J'aimerais même la mort si j'en sais la cause. Rime ou prose. J'aime ma chanson quand elle rime avec ta bouche. Comme les ponts de Paris avec bateau mouche. Et la perle des pleurs avec l'œil des biches. J'aime les manèges qui riment avec la neige. J'aime les nains qui riment avec Blanche-Neige. Rimons, rimons tous les deux, rimons, rimons si tu veux. Même si c'est pas des rimes riches, à rimons nous on s'en fiche. J'aime la vie quand elle rime à quelque chose. J'aime les épines qui riment avec les roses. Rimons, rimons, belle dame, rimons, rimons jusqu'à là, et que ma poésie rime à ta peau aussi. Rimons, rimons, belle dame, rimons, rimons jusqu'à là, et que ma poésie rime à ta peau aussi. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit. Quand l'esqui décorum d'une vaste rotonde me voit fort prisonnier en un chaud paradis. Pas de poil canidé, ni de cri, ni de ronde, de chenapan braillard ou petit point raidi. Mais des livres secrets entre deux mappemondes. Puis, sur de vieux rayons, tous les bouquins d'Hitchcock, dans un désordre grand, comme chez les Burgondes, sous un nuage gris en tabac du marbre. Là, je marche en zigzag dans la grande baraque, même sur son bureau rapporté de Bangkok, maculé de papier et reste d'insomniaque. Attentif, je contemple mon ami engourdi. Il pense, puis
m'oublie en chopine orgiaque. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit. Messieurs, contentez-vous de tout et n'allez pas chercher le reste. Laissez donc à la main son geste, au bruit de cet arbre son goût. Laissez en que sa causerie à ma chanson sa mélodie. Prenez les trésors de la terre dans les entrailles des galions qui reposent au fond des mers. Prenez la force du lion, prenez la puissance de la gloire, les chemins de la victoire, les chemins de la victoire. De Voltaire en Gaulle. Je sais les souvenirs de Proust, de Fontenelle, où ronronner sans fin sur Saint-Vincent de Paul qui chuta un beau jour du sommet de l'échelle quand j'y jouais malin imitant le guignol. Je vois par les carreaux un monde en majuscule, car tous les frôlements Natache ravachole, n'endorme pas l'envie de jouer le funambule. L'obscure frondaison chante mon paradis. Mais seulement voilà, je suis à la férule. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien. Elle a des yeux si bruns qu'elle est frôlée d'un cil de regard doux. J'ai le parfum d'en caresser leur coque de noisette.
Elle a des yeux si nets qu'à les rêver, je ne pourrais les perdre en l'univers immense. Elle a des yeux si purs que toujours je m'étonne en l'espace où ils brillent d'y voir encore des ombres. Elle a des yeux si tendres qu'il me semble impossible d'imaginer sur terre de pépites de chocolat ayant à ce point le pouvoir d'éveiller dans mes sens le désir de croquer le plus rose univers. Famine. C'est vrai. Et quand il est plein, on ne peut pas penser. Garçon, s'il vous plaît. Ah oui. Maintenant, j'ai eu deux mouches qui nagent dans mon potage. Ah oui, c'est pas normal. Ah, tout de même. Je vais dire au chef qu'il a mis trop de soupe. D'habitude, elles ont pied. Oh. Sais-tu qu'il n'y a qu'une seule femme qui te soit destinée dans toute l'humanité? Et si je la trouve pas? T'es sauvé. Hey, mais j'ai appris que tu allais te marier. Oui, et je vais enfin savoir ce qu'est le bonheur. Ah oui, mais il sera trop tard. Sais-tu que les femmes sont beaucoup plus cérébrales que nous? Qui te permet de dire une chose pareille? Dis, t'as déjà vu une femme perdre la tête pour suivre une paire de jambes? Ah non. Tiens, dis-moi, pour peux-tu m'expliquer pourquoi Dieu a fait la femme jolie et un peu bête? Oh, c'est bon, hein, c'est bon, on l'a connu mieux. D'habitude, elle se roule par terre, elle nous arrache la chemise, elle nous mord les chaussures. Ah non, il n'y a plus de féminisme. Ah non, c'est pas possible. Oui, on va leur donner encore une chance. Allez. Misogynie, deuxième. Tiens, allez, tu peux m'expliquer pourquoi Dieu fait la femme jolie et un peu bête? Ouais. Ah, encore, encore, encore. Ça fait du bien. Alors, jolie. Bah, jolie pour engendrer l'amour des hommes. Ah oui. Et bébête? Pour aimer les hommes. Tu sais que les femmes ont les idées plus propres que celles des hommes. Ah non, mais pourquoi? Parce qu'elles en changent plus souvent. Oui, mais elles évoluent. Oh. Seriez-vous pas Marguerite? Est-ce que j'ai une tête à m'appeler Marguerite? Bah, sans la moustache, avec un peu de poitrine et une robe. C'est pas le genre de la maison. Enfin, il est bien 2 heures et nous sommes bien dans le square des amoureux transis. Exact, mais il y a erreur sur la personne. Alors que faites-vous ici? J'attends Giroflée. Pas Giroflée, Gilles Auffray. Bah, comment se fait-ce? Parce que Gilles Auffray, c'est moi. C'est mon pseudo sur le site Les Petits Câlins pour toi. Ah bah si vous tapez vos messages comme vous vous mouchez, je comprends tout. Oh, je vous en prie. Ah bah, ce que vous avez pris pour Marguerite, c'est Marc-Éric. Et pourquoi? Marc-Éric, c'est moi.
T'es toute nue sous ton pull, y'a la rue qui est ma boule, joli moment. T'as ton cœur à ton cou et le bonheur par en dessous, joli moment. T'as le rimel qui fout le camp, c'est le dégel des amants, joli moment. Ta prairie que ça sent bon, fais-en don aux amis, joli moment. T'es qu'une fleur de printemps qui saute l'air du temps, t'es qu'une rose éclatée que l'on pose à côté, joli moment. T'es qu'un bras de soleil dans le chagrin du réveil, t'es qu'une vente qu'on éteint comme une lampe au matin, joli moment. Tes baisers sont pointus comme des accents aigus, joli moment. Les petits seins sont du jour à la coque à l'amour, joli moment. Ta barrière de foufrou, faut se la faire avec ses doux, joli moment. Ta violette et le violon, qu'on violente et c'est bon, joli moment. T'es qu'une fleur de passe-temps qui saute l'air du temps, t'es qu'une étoile d'amour comme un toile au beau jour, joli moment. T'es qu'un point sur les i du chagrin de la vie, t'es qu'une chose de la vie qu'on arrose, qu'on oublie, joli moment. T'as qu'une paire de mirettes au poker des conquêtes, joli moment. T'as qu'une rime au bonheur, faut que ça rime ou que ça pleure, joli moment. T'as qu'une source au milieu qui éclabousse du bon Dieu, joli moment. T'as qu'une porte en voile blanc que l'on pousse en chantant, joli moment. T'es qu'une pauvre petite fleur qu'on guit mauvais qui meurt, t'es qu'une femme à repasser quand son âme est froissée, joli moment. T'es qu'une feuille de l'automne qu'on effeuille monotone, t'es qu'une joie en aller, viens chez moi la retrouver, joli moment. T'es toute nue sous ton pull, y'a la rue qui est ma boule, joli moment. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit. Disette des matins, l'auteur est là, baroque. Au bureau chevillé par un rebelle écrit. Il vitupère un peu en singe soliloque. Puis, de son poing énervé, froisse un papier proscrit. La boulette s'envole. Une lune loufoque, je bondis de mon antre. Fidèle j'accours. La lalie du combat fracasse la picoque quand mes sauts énervés la poussent dans la cour. Sommes deux au labeur. À lui, l'imaginaire. Les rayons de soleil, les rêves de Goncourt. À moi, sourd de patience, en ami qu'il vénère. Et si la fée hasard lui peint son Arcadie, au sable des médias, il ira. Solitaire. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit. Un mendiant meurt et il arrive devant Dieu, tribunal céleste, il demande à lui poser quelques questions. Dis-moi, Dieu, pour toi, l'éternité, c'est quoi ? Pour moi, l'éternité, c'est une seconde. Et 1 000 milliards de dollars ? Pour moi, c'est 1 dollar. Est-ce que tu pourras me donner 1 dollar ? Attends une seconde. Avant la mort, elle était tranquille dans son coin. Elle n'était pas méchante, mais elle seulement. Elle s'excusait presque quand elle prenait les gens. Mais c'était le destin, elle n'en y pouvait rien. Il y avait bien parfois quelques tricheurs contents qui trouvaient un secret au fond de leur cornue. Ils sont encore vivants.
mais leur temps est venu, car la mort aujourd'hui a pris le port au temps. Autrefois pour chacun il mettait qu'une pointe d'originalité dans sa façon d'agir, car c'était de l'artisanat, si j'ose dire, on avait du plaisir à partir les mains jointes. Pas peur, elle était populaire. On la voyait parfois le fumure de travers sortir du cabaret, la fontre les dents. Maintenant voilà que nous réclamons sa mort. Nous la traquons partout à grands coups de seringue, mais nous la guérissons avec tout leur bastingue. Jusque dans l'agonie, la pourchasse est encore. Tant qu'un souffle de vie agit une carcasse, on se presse, on se pousse, on fait beaucoup de bruit. Des femmes tout autour agitent des gris-gris. La mort prend du retard, mais toujours elle passe. En ce siècle médiocre, pour les grandes idées, ce sont les pressions de lavage de cerveau. En ce siècle messien, égoïste, pas beau, pour survivre, la mort va dû évoluer. Si son visage était celui de la faucheuse, maintenant c'est plutôt celui du PDG. Elle roule en camillage dans les Champs-Élysées et met des lunettes noires sur ses orbites creuses. Plus de femmes à la fondue de dames de pique, vous donnant un baiser à l'heure de passer. Plus de fleuves l'été, plus de lyres d'orphée. La légende a vécu, la vérité réplique. Ce sont les chars d'assaut et les automobiles, la tombe est transformée en pétard à deux sous. Pour les gosses de sang, de grands monarques fous, en société anonyme, ici. Trompette de la mort, vous êtes en fer blanc. La sonore est pourrie, la clarinette est fausse. Musicien des enfers, retournez à la fosse. Cette musique là me fait grincer les dents. Plus une once de vigne et de chaleur humaine dans cet écho profond venu de l'au-delà. La mort ne sourit plus quand elle ouvre ses bras. Et moi je dis que c'est une chose. Si Dieu était athée. Oh Dieu, quelle surprise! Ne croyons plus en lui. Veut-il encore de nous? Je le vois posséder, se faisant une prise de la blague du diable. Assis à ses genoux. Que nous arrive-t-il ? Lui dit l'odieux grand bouc. Si tu crois au principe, à notre inexistence, que ton ciel est vacant, mes volcans sans un plouc, ne crois-tu pas, l'ami, laisser filer la chance ? Qui va gérer ces fous et remplir nos presse-books ? Ah, c'était bien avant que tu le philosophes. Philosophe. Tu m'avais tué Laura de ces bachibouzouks, et moi. Et moi. Donner cadeau à ce Kalachnikov. L'on se partageait tout, les bons, les mauvais. Et puis. Toute la foule était faite de diacres. Ah, c'était le bon temps. Au choix, tu absolvais ceux qui s'étaient rendus à mes vêpres orgiques. Tes anges interloqués se déplument à tout va. Tes chérubins aussi entre pleurs et suicides. Tes nuages gorgés d'âmes en java descendent de leurs nues, hurlant aux parricides. Bientôt, mes feux d'enfer s'éteindront en brûlant. Tous les cris se tairont et les odeurs putrides comme des vols de hérons s'en iront en halo et ne me restera que du soufre apatride. Ah. C'était bien avant que tu me philosophes. Et puis, es-tu conscient que tous les vrais athées
ceux que l'on a chassés, reclus aux antipodes, les penseurs de tout temps qui ergotent futés, les erreurs de l'histoire et les folles méthodes, dans un élan vengeur, vont se précipiter. Et nous serons tous deux, comme mauvais blasons, à leur rite païen brûlé par cruauté. Je les vois bien moqueurs, déjà en pamoison. Puisque Dieu est athée, il est donc bien à nous. Nous ne pouvons laisser cet être sans église. Alors édifions-lui des temples à genoux et mettons-y le feu enjoué de paillardise. Ah ! Bien, avant que tu me philosophes. N'étant pas responsable de tout ce tintamarre, je les vois revenir, tous les anciens bannis, au sein de panthéons de fourbes et braillards, avec leurs demi-dieux, leurs héros favoris. Il y aura les Grecs, puis les Égyptiennes, toute divinité des fjords et des forêts, et je ne parle pas des autres bien romaines qui ne feront de nous que pieux colifichets. Et que deviendrons-nous ? Comme par le passé, rien que minoritaire, aimé en catacombe, quand de vieilles nounous se prosternaient bien bas pendant une ou deux plombes. Oh. Allez, fais un effort. Il n'y a plus pour très longtemps. Ils ont déjà cassé l'équilibre des dons. Il nous suffit d'attendre encore quelques printemps. Ils ne comprennent pas qu'ils sont Armageddon. Dis-moi. Oui. À ton avis. Oui. Quelle est la femme la plus fidèle? La blonde ou la brune? Celle qui a des cheveux blancs. Garçon, s'il vous plaît. Ah ben, s'il vous plaît. Alors maintenant, j'ai une chenille qui me nargue dans ma salade. Ah, Nini. Quoi, Nini? C'est la mascotte du cuisinier. Non, mais enlevez-moi cette horreur. Enfin, monsieur, un peu délicat. Oh, vous allez la vexer. Oh, mais non, attendez. Oh, viens, ma petite chérie. Aïe, aïe, aïe. Les voisins divorcent. C'est bien triste, hein. Ils étaient si différents. Bah oui, lui aimait les femmes et elle les hommes, alors. Un des chercheurs des plus sérieux dit que 20% des femmes ne portent pas de culotte. C'est impossible. D'où tient-il ce pourcentage? D'un marchand de chaussures. À force de tourner en rond sur les parois du temps, sans pouvoir briser la glace, je me suis posé l'incontournable question. Pourquoi suis-je un homme et pas un poisson rouge? Question essentielle, qui ne s'est jamais posée une fois dans sa vie, cette terrible question. Pas vous, madame? Ah, si, si, si. Ah. Pas vous, monsieur? C'est normal. Oui, pourquoi marcher sur mes deux jambes et ne pas frétiller entre les eaux de la vie? Remarquez, est-ce que la vie ne consiste pas justement à nager entre deux eaux? Faire souvent la queue en écumant tout en ayant l'air vague? Et puis frétiller devant une belle, cela peut m'arriver? Exactement comme une bête dans un milieu à queue. Une belle qui me laisse muet comme une carpe. Et une belle qui me met souvent en nage. Une belle sans laquelle je me l'écaille. Toute la vie plonge au sein d'une marée de questions. Les coiffeurs qui suivent une ligne stricte ont toujours un poisson en point de mire. Ils ne dévient jamais de l'arrêt. Mais inutile de fuir comme une anguille, surtout s'il y a anguille sous roche, et que la réponse est à trouver comme une anguille dans une botte de foin. Enfin, en l'occurrence, une botte d'aigle fin.
pour les incrédules qui font des bulles. Regardez si notre propre culture n'est pas imprégnée de poissons. L'une des œuvres majeures de Shakespeare ne s'appelle-t-elle pas Hamlet ? Poisson que l'on retrouve dans ce film sublime, La Belle et la Blette. Mais nous avons aussi le capitaine Rascasse, King Kong, le scalaire de la peur. Et bien évidemment, autant en emporte le flétant. On est tous dans le bain, c'est un lieu commun. Othello, vous retrouvez Shakespeare. Pêcher la truite, vous trouverez Schubert. L'Assemblée nationale elle-même n'évoque-t-elle pas souvent une superbe criée? La Marseillaise n'a-t-elle pas été écrite par un poisson? Un rouget! L'un des premiers principes de la philosophie ne commence-t-il pas encore par un poisson? Devinez, l'un des premiers principes de la philosophie. Allez. L'un des premiers... Carpe! Idiot! Oh ben, si l'on me crie, il est temps de stopper tes élucubrations, je réponds merci, oui, il est temps de plonger dans les temps où je me marre. Oh, si mes pensées ne sont pas toujours étanches, je dis comme celui qui sait qu'il va boire un bon Bordeaux quand on a le vin. Ne bougeons plus, gardons le moral, la vigueur empochée, et sans prendre un teint de cendre, je crie « Arrête !» Bricoleur faisait en amateur des bombes atomiques. Sans avoir jamais rien appris, c'était un vrai génie, question travaux pratiques. Il s'enfermait toute la journée au fond de son atelier pour faire ses expériences. Et le soir en rentrant chez nous, il nous mettait en transe en nous racontant tout. Fabriquer une bombe à mes enfants, croyez-moi, c'est vraiment de la tarte. La question du détonateur se résout en un quart d'heure, c'est de celle qu'on écarte. En ce qui concerne la bombage, c'est pour beaucoup plus vache, mais une chose me tourmente, c'est que c'est ma fabrication longue, un rayon d'action de 3,50 m. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans, j'y retenais mes pas. Il a bossé pendant des heures, palpant avec ardeur ses atomes d'hydrogène. Quand il déjeunait avec nous, il avalait d'un coup sa soupe au vermicelle. On voyait à son air féroce qu'il tombait sur un os, mais on n'osait rien dire. Et puis un soir, pendant le repas, la tonton qui soupire et qui s'écrit comme ça. À mesure que je deviens vieux, je m'en aperçois mieux, j'ai le cerveau qui flanche. Soyons sérieux, disons le mot, c'est même plus un cerveau, c'est comme de la sauce blanche. Voilà des mois et des années que j'essaye d'augmenter la portée de ma bombe, que je ne me suis pas rendu compte, la seule chose qui compte, c'est quand on est tombe. Il y a quelque chose qui cloche là-dedans, j'y retourne immédiatement. Sachant proche le résultat, tous les grands chefs d'État lui ont rendu visite. Il les reçut et s'excusa de ce que sa cagna était aussi petite. Mais sitôt qu'ils sont tous entrés, il les a enfermés en disant « Soyez sages ». Et quand la bombe a explosé de tous ces personnages, il n'est plus rien resté. Tant devant ce résultat ne se dégonfla pas et joua les andouilles. Au tribunal on l'a traîné et devant les jurés le voilà qui me bafouille. Messieurs, c'est un hasard affreux, mais je jure devant Dieu en mon âme et conscience qu'en détruisant tous ces tordus, je suis bien convaincu d'avoir servi la France.
on était dans l'embarras. Alors on le condamna, et puis on l'amnistia. Et au pays reconnaissant les luttes immédiatement. Géphic, pourquoi bois-tu autant? Géphic, le Dantec ne boit pas. Il ne fait que mouiller son vaisseau. Il tangue aussi un petit peu. Géphic, le Dantec ne tangue pas. Il laisse dériver son étrave au gré du vent. Sur un quai, le roulis n'est pas furieux. Si, Moussaillon, si, même sur un quai. La houle berce le Géphic, le Dantec. Oh là là, je vois, avec un nez bien mu. La proue de Géphic le Dantec ne rougit pas. Elle s'embrase au couchant du soleil, laissant dériver sur son bois muriné les reflets mordorés de l'astre vermeil. Bah, tu devrais coucher sur le papier d'une aussi belle réponse. Impossible! Le Géphic le Dantec. Il moi qui vois. Le Géphic le Dantec lève l'ancre. C'est le moment dit sex-appeal. Dans l'île dorée, ma belle adorée, je t'emmènerai bientôt. Au mois le plus tendre, le mois de septembre, où l'on peut s'étendre bien seul. Regarde dans les plaques des flots et des flaques, que les soirées laquent d'argent. Regarde dans les teintes allumées, éteintes, d'une toile peinte par un génie clair. Dans l'île de Ré, ma belle adorée, je t'emmènerai tout beau. Remontant la horte de la route à Corte, nous irons aux portes, au bout. Mes parents y vivent, tout près de la rive, brodés de salive nacrée. Là, la flore marine, parlée de marine, grise la poitrine d'un encens sucré. De la plage rousse, soudain je te pousse. Alors, voici le célèbre cliché de vertèbres, de bras et de lèvres roulant. Sur l'œuvre de sable, quelle eau imbuvable, lessive inlassable, nettoie. Effaçant l'empreinte, pourtant sacro-sainte, de la longue étreinte de nos bras en croix.
des pierres vieilles, genoux appareils de phrases vermeilles. Partons, nous jetterons l'encre dans un flacon d'encre qu'une nuit échancre là-bas. Voir aux sirènes le cap des baleines tournant la rengaine d'amour d'au-delà. Dans l'île de Ré, ma belle adorée, je t'emmènerai demain. Ta main dans la mienne, comme Ryder, comme Shine, comme Reine ou comme Chêne, je t'aime. Revage en cohorte, barbe bleue des portes, l'océan t'apporte la clé. La clé du mystère, à toi ma mystère, que tu seras terre dans l'île de Ré. Nous vous ordonnons de changer de cap. Nous ne modifierons pas notre position. Et si Fidjal Dickinson, le commandant du porte-avions, sur place, vous jouez à quoi? J'aurais intime l'ordre de vous délouter immédiatement. Nous fonçons sur vous. Je vous répète, ceci est impossible. Mais à quel abruti je parle? Vous rendez-vous compte que nous allons vous couler? Vous parlez ici à Jeffic le Dantec. Tec, gardien du phare. Le phare. Il y a des jours qui sont des ennemis, où certains souvenirs vous pèsent, des jours qu'il ne faudrait pas vivre, ou mettre entre parenthèses, comme ce jour que j'ai rayé pour toujours 14 février. Il y a des jours où les dieux vous oublient, pire que les vendredis 13, des jours qui passent au ralenti, sans que les pendules se taisent, comme ce jour du calendrier. Juste un jour, 14 février. Au bord d'une falaise,
des nuits trop blanches pour s'enfuir, parce qu'elles vous rendent mal à l'air. Comme ce jour du sablier, juste un jour, 14 février. Quand on sait le temps, quand on sait le mal que ça demande pour oublier, quand on sait le vide, quand on vit ce manque en attendant de plus aimer, quand on sait le temps, quand on perroquet. 100 euros. Oh, c'est cher. Ah, mais n'en dis pas. Ah oui, il dit quoi? Par exemple, vous êtes un imbécile. Oh, c'est intéressant. Et la dinde, là, vous la vendez combien? 1000 euros. Oh, vous plaisantez, pourquoi ce prix pour une dinde? Elle parle? Non, mais elle est très intelligente. Ah ouais? Elle ne dit même pas que vous êtes un imbécile. Non, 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 non. Elle le pense. Ah, mais il y a des mouches ici. Tiens, ce matin, j'ai tué 5 mouches. 3 mâles et 2 femelles. Et comment peux-tu savoir ça? Très simple. Les 3 mâles étaient sur une bouteille de bière. Et les femelles? Et sur un miroir. Lune, soleil, petite galaxie, monstre tourneur, flappeuse, inopinée. Quelqu'un de votre race a perdu vie, mais sa bouche a fini de tourner. Elle a la bouche à tourner les semaines, avec ses soeurs assez que vous tournez. Gros tourbillon d'étoiles à la chaîne. Donc la voici, les quatre fers en l'air. Un grain de sucre encore à ses papilles. Porte les morts au sens du hiver. Elles à la bouche et les fins de l'édit. Soyez bien forts les astres que vous êtes. Et les forêts le fer le plus partant. Elles à vivre de roues, du riz, de miel. Bien nourris, sans cellophane, flotte les idées. Boule de sang, vous gommette fleurie, tout comme elles arrivent sur les idées. Elles ont acquis les joyeuses campagnes, un bon grognon qui n'aime plus l'été. Tu sais essayer le nom de la clarté, et tu n'es plus que celle bouche.
peut songer si comète et volcans. Tout comme vous, elles a tourné tout rond. C'est parce qu'elle a remarqué que j'adorais Verdi qu'elle m'a conduit dans un restaurant végétarien. Franchement, je ne vois pas le rapport avec Verdi. Pourquoi pas aussi m'offrir un osso d'Abouco et vouloir monter l'eau. Enfin, on peut aimer Verdi sans forcément choisir le trouvet. Bon, je sais, le jeu de mots est un peu rapide. Il faut savoir rigoler tôt. Si je lui avais dit aimer Schubert, ne m'aurait-elle pas fait manger que de la truite? Je me suis longtemps demandé pourquoi, chaque fois que nous avions l'occasion de dîner à la pleine lune, j'avais droit à un cuisseau de cerf accompagné d'une berceuse de Brahms. Oui, il m'a fallu un peu de temps pour comprendre que le cerf brave au clair de lune. Elle était mélomanopathe. Même en parcours organisé, sa magie opéra. Et même doublement opéra. Là encore, je ne compris pas de suite le rapport entre ma façon de la biser et me faire traiter de toréada. Mais il est vrai que l'on ne sait pas toujours où le carmen. C'est en perdant les cinq sens. Une toccata pareille. Je devais donc faire particulièrement attention à ne pas évoquer auprès d'elle le nom d'un compositeur. Même pour une simple dépense. Ben, exemple, l'acquisition d'une paire de skis. Ben, je devais prendre garde à ne régler qu'en carte bleue. Mais oui, pour ne pas donner un chèque aux skis. C'est absolument un signe. Tout à fait casse-noisette. Alors comme ça, un jour, j'ai décidé de me taire et de ne plus lui offrir de nommer le moindre morceau de musique. Ben, rien de tel qu'un après-midi d'aphone. C'est un début ici. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit. Bientôt, mon compagnon se lamenta du vide. Au-delà du néant, les sirènes médient. Volcanique chimère au désarroi livide, puis la frayeur guetta quand rien ne répondit. Suite des jours et nuits, l'enjôle d'insipide. À l'homme au désespoir, les éthers de cognac consument la raison en un éclair morbide. Il se voulait éclat en l'âme Rastignac. Mais voilà bien l'obscur en son fiel suicidaire, ne voyant en mes yeux que froideur d'ammoniaque, que mou Félix Catus levé près la chaudière. Tant lassé des déserts, qu'un matin se pendit. J'étais chat d'écrivain, mon aura meurtrière. J'ai connu mon grand-père, il me l'avait bien dit. Jules Renard était sans illusion. Si vous pensez du bien de moi, il faut le dire le plus vite possible, car vous savez, ça vous passera.
Coluche avait une vision très claire de la politique. La moitié des hommes politiques sont des bons à rien. Les autres sont prêts à tout. Selon Pierre Dac, un concerné n'est pas forcément un imbécile en état de siège. Pas plus qu'un concubin n'est obligatoirement un abruti de nationalité cubaine. Edi Braben nous interroge. Que souhaiteriez-vous faire graver sur votre tombe? Oh, quelque chose de court et de simple. Quoi? Je reviens dans 5 minutes. Coluche était en extase devant l'administration française. L'administration en France est très fertile. On plante des fonctionnaires, il y pose des impôts. C'est pas fini. Anonyme, mais inquiétant. L'autre jour, j'ai lu sur une palissade un avis qui m'a fait mal, très mal. Défense d'uriner sous peine de confiscation. Jérôme K. Jérôme était très réaliste. Il n'y a pas de bonheur heureux, dit l'homme, quand sa belle-mère mourut et qu'on lui présenta la note des pompes funèbres. Alphonse Allais s'étonnait de la logique féminine. C'est quand on sert une femme de trop près qu'elle trouve qu'on va trop loin. Oscar Wilde était très clairvoyant. La bigamie, c'est quand on a deux femmes. La monotonie, c'est quand on n'en a qu'une. Sacha Guitry dénonce une affirmation. C'est faux de croire qu'une femme ne peut garder un secret. Elles le peuvent. Elles s'y mettent à plusieurs. Selon Sim, loi d'Archimède. Plus une femme est légère, plus les dépenses sont lourdes. Anonyme. Il y a un moyen plus rapide de transférer les fonds que les transactions bancaires. Cela s'appelle le mariage. Maurice Donnet analysait ainsi les relations amoureuses. En amour, il n'y a que la conquête et la rupture qui soient intéressantes. Le reste n'est que du remplissage. Oh. Sam Kinison affirmait « Je n'ai pas peur du terrorisme, moi, j'ai été marié 2 ans. » Selon Sim, l'âge mûr s'apparente à celui des poires. Dans les deux cas, c'est la queue qui lâche. Il y a les pommiers du Canada et les ouvreuses du cinéma. Il y a aussi les soirs de gala à l'opéra. Oui, mais tout ça, ça ne m'intéresse pas, je vous avoue que ça me laisse pas moi ce que j'aime jusqu'à l'extrême, puisque la crème au chocolat, Tagada sachez le don, c'est pas secret, moi ma passion. Parfait. Sans oublier que c'est bien plus beau que les vitrages dans les cathédraux. Ça c'est bien vrai. Sans les idées, on serait des animaux, on serait tout nus. On n'aurait pas de chapeau et sans chapeau. La vie vaut guère, la vie vaut plus d'être vécue. Car le chapeau, vous savez bien, sans les idées. Pas la guerre. On n'aurait jamais su que la terre c'est une sphère. Ça serait affreux. On serait toujours heureux sans caleçon. Et sans complication. Heureusement, sous la cafetière, il y a de la matière à réflexion. On voit la vie en noir et gris. Oui, mais voilà. On sait pourquoi, tandis que si on ne pensait pas. Que la peau des racines de climat ne rétrécit pas, que les fourmis font jamais pipi, même à Paris, que les atomes, c'est quelque chose qui fait boum, que les virus, ça vous fait très chaud, qu'il y a des Russes, c'est des sauvages, et que le plus grave, c'est qu'il y a aussi des amerlocs et des chitocs, et que je sais pas.
inventé l'enfer. Et Lucifer, et sans enfer, ça jetterait comme un froid, plus de confesse. Et puis l'histoire de fesses, c'est sans le péché, toutes les fesses perdraient beaucoup de leur intérêt. Faites de ma foi, trop préféré, le chute de moi. Que sans les idées, on serait pas méchant, on serait pas fou, ni intelligent, c'est évident. Et sans folie, ça n'est pas qui la vie, puisque plus on est de fou, plus on est noté d'ailleurs. Faut-il le dire, c'est les copains qui ont un grain. Moi ça va bien, je suis normal, en bonne santé, c'est équilibré, et je le prouve immédiatement. Par des propos très édifiants. Ta, j'ai du beau tabac dans la bulle et dans les gros du monsieur l'agent, il y a du nougat entre les dents. Par, mon petit dos. Oui, il y avait sur un flanc non plus, ce n'en est pas un. Oh, puis ça va comme ça. Je m'en vais. Et mon pourboire. À chacun ses bestioles, hein. Moi, j'ai des oursins dans la poche. Oh. Combien de fois une femme rougit-elle dans sa vie? 4 fois. Bon. Oui. La première fois, quand c'est la première fois. Oui. La deuxième fois, quand elle prend un amant. La troisième fois, quand on lui donne de l'argent. Et la quatrième... Quand c'est elle qui donne de l'argent. Et l'homme? L'homme, juste 2 fois. La première, quand il ne peut pas la deuxième fois. Et la deuxième? Quand il ne peut pas la première fois. Les jeunes d'aujourd'hui sont des bons à rien. Ah, ça c'est vrai. Les jeunes de maintenant, ils passent leur temps à rien faire. Ils sont oisifs. Ils sont mou. C'est vrai. Mais qu'est-ce qu'on aimerait être comme eux? Allons-nous aller plus loin, allons-nous aller.
est une bonne sur notre visage si bon. Mon visage ne m'appartient, la moitié me reste à la terre qui fabrique le sourire dans le jus coule dans mon verre. Vous me parlez comme un mort, mais je suis plus vivant que vous. Je viendrai bien un siècle encore avant qu'on me creuse un tombeau. Non, c'est pas le bout du boulot, non, c'est pas le mois de la fin, car de ta belle porte à boulot, on arrive à faire du chemin. Non, c'est pas le bout du boulot, non, c'est pas le mois de la fin, car de ta belle porte à boulot, on arrive à faire du chemin. Composée par différents personnages. Je commence d'abord par la dame de cœur, Claude Villiers. Accompagnée de Franck Villiers. Michel Cousin, un peu plus dans la lumière. Joël Didot. François Fournet. Et un petit mot, elle n'est pas là dans la salle aujourd'hui, mais on l'a remerciée hier, elle était avec nous. Pour Marina Dizès qui a fait les décors, c'est elle qui a fait la pomme, c'est elle qui nous a cousu tous nos petits foulards, c'est elle qui a aidé dans beaucoup de choses pour les décors. Voilà, on a une pensée pour elle. Alors une personne va se tenir à la sortie de cette salle, mais oui c'est important, et vous demande très gentiment une participation pour assumer nos frais de salle de décoration et tout autre. Voilà. Merci pour votre générosité et merci à la mairie, de Soisy sous Montmorency qui nous a permis de réaliser pour vous ce spectacle. Et je remercie également Bernard Ventre, animateur sur EDFM Radio Anguin 98 FM, ici présent. Ouais.